Ani hamjakma, ani maya, nini baga shimino. Angka khlayo, langma tongshakno, hamjakai thangnai hinai, phiaba jora hamya sakwai furo, tamanjani ingno, abo kebo shawi manya. Ang shuri ukai tono, nini bayani kesaro, busuta faithong. Kiro ang nangang baide, salai thangno, salburum burum no, shama mana musungo, khani hamjakma, khani borok, nung shimino, ani letai kebo kuroi. Khani hamjakma paisugui rekha, nono ang, nangani hamjakma no, borom rui tongke, chini hamjakma, langma tongshakno, ayuk logui thangnai, nangani hamjakma no, hawa simi ta khiklaidi. Nangani hamjakma no hawa khiklai khe, ani bukha, biaba gino, bai thangbai nai.